Kooperativa Kafé Timor-Leste, CCTL, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta, kuarta-feira dadeer. Produsaun kafé no poténsia merkadu nasionál no internasionál no problema ne'ebé enfrenta sai tópiku diskusaun importante durante enkontru entre CCTL ho Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta iha Palásiu Prezidente Repúblika, Dili. Diretór Jerál CCTL, Sisto Moniz Piedade, hato'o asuntu ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidente Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Depois ami ko'alia liu asuntu ba kafé, ami reprezenta katak ita hatene Timor ne'e primadona ne'e kafé. Tanba ko'alia asuntu kafé, ko'alia liu ba kafé ne'e. Ne'e nune'e, señór Prezidente hakarak de produsaun kafé ne'e, atu hasa'e presisaun kafé. Mas buat barak mak tenke hadi'a ne'e. Tanba kafé tuan ona, señór Prezidente. Em prinsípiu, señór Prezidente hakarak importante ne'e, hasa'e presisaun kafé Timor ne'e. Tanba ida kafé ne'e uluk tempu de portugés ne'e 20 mil toneladas, mas agora ne'e la iha. 6 mil ba to'o 8 mil toneladas esportasaun. Tinan ne'e, señór Prezidente, uluk husu de'it. Tinan uluk, mais ou menus, sete mil toneladas ida. Ya, agora 20 mil toneladas cereja. Ita halo esportasaun ne'e, mais ou menus, 3.500 ita esportasaun ba liur. Mas tanba ke tinan ne'e iha mudansa klimátiku. Entaun, ita produsaun ne'e menus, ne'e. Mas ita bele hola to'o CCTL bele hola to'o másimu ne'e 10 mil ou to'o 12 mil toneladas de cereja. Entaun ita halo esportasaun mais ou menus metade husi tinan uluk. Diretór ne'e hatutan, enkontru entre Prezidente Repúblika ho CCTL la'ós ko'alia de'it ba kafé, maibé ko'alia mós ba produtu hotu ne'ebé mak Timor iha, hanesan mina-nuu, maek no seluk tan. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.